Mae Undeb Myfyrwyr Prifysgol Caerdydd yn cael ei arwain gan fyfyrwyr. Mae'r arweinwyr hyn yn cael eu hethol bob blwyddyn, ac mae holl fyfyrwyr Prifysgol Caerdydd yn gymwys i bleidleisio. Mae pleidleisio yn hawdd. Ewch i caniatáu.com/vote a mewn gofnodwch. Dewiswch yr etholiad yr hoffech bleidleisio ynddo. Dewiswch y rôl a sgorio'r ymgeiswyr gan ddefnyddio rhifau. Rhif 1 fydd yr ymgeisydd y credwch sydd yn heiddi rôl yn fwyaf. Rhif 2 fydd eich ail ddewis. Gallwch rifo cynnifer o ymgeiswyr neu gynlleied ag ymynwch. Unwaith i chi orffen, allgofnodwch. Rydym yn cyfrif yr holl ddewisiadau cyntaf, ac os oes gan yr ymgeisydd dros 50% o'r pleidleisiau, nhw sy'n ennill. Os nad oes enillydd clir, bydd yr ymgeisydd sydd ar nifer lleiaf o bleidleisiau yn cael ei ddileu. Os yw eich ymgeisydd dewis cyntaf yn cael ei ddileu, bydd eich pleidleisiau ail ddewis yn cael eu cynnwys a'u chychwanegu at yr ymgeiswyr sy'n weddill. Mae hyn yn digwydd hyd nes y cyhoeddi'r enillydd. Os nad ydych yn teimlo bod unrhyw un o'r ymgeiswyr yn addas ar gyfer y swydd, gallwch ddewis A.A.E. Mae A.A.E. yn golygu ail-agor enwebiadau. Pe bai'r opsiwn hwn yn ennill y bleidlais, byddem yn dechrau'r broses ethol unwaith eto. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, cysylltwch â ni ar elections@caerdydd.ac.uk.